forse e forse mi sono cacato ad osso cos'è questo ho macaco mai sfodato mondo eh vabbè abbiamo tre titolo alto e esplicativo e vabbè mi hanno detto aspetta allora non serve la musica di sottofondo se c'è sta merda ok ci becchiamo il copyrights qua abbiamo un macaco clavelundo bello lui eh vabbè macaco poggers poggers macaco monkeyflare morto malissimo aveva un macaco sorriso colgate eh ma sorriso colgate fa molto ridere raga che merda eh dice questo purtroppo macaco sirena eh vabbè spinna fu... è volato via cos'è successo bello bello questo è un evergreen è un evermonkey macaco harmonisao facial fa veramente cagare cos'è macaco multi... macaco multi faces e vabbè quel cos'è incredibile il beyblade quello che spinna su se stesso Giovanni Giorgio everybody calls me Giorgio eh vabbè e il copyright dei Daft Punk ce lo siamo presi e vabbè tanto macaco smr ma macaco vuol dire scimmia in spagnolo perché io macaco sapevo fosse un tipo di scimmia vabbè macaco julgador questo qua ha mangiato delle api e si è gonfiato malissimo macaco influencer moda macaco five head fortissimo lui guarda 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 1 2 3 inizia prima ancora che accompagnano i quadrati bianchi My man is smart as fuck Uno Due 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 Quanto Quanto Fortissimo Spettacolare Macaco Uber Eccolo Eccolo Allo zoo Mi addesol Se fossimo nel mondo Dove tutti siamo scimmie Macaco rapper E Macaco foda Se voce Ah questo ti manda a fanculo E Che E sorridi contentissimo Ma il Macaco rapper c'è nel senso Dai Calabria Macaco Narigueba Bruttissimo Macaco Fofo Fofochiero Va bene Macaco contemplativo Macaco Sus Guardalo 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 Esus Da dio Si sta immaginando le peggio cose con la telegiornalista E io con la scimmia Macaco motochiero Bello Bello Macaco triste No Ma è tristissimo Ma no Ma cos'è successo Non ha più benzina per il motorino No Macaco E' impresario Eh vabbè Qua c'ha la puttana nella vasca E' il più vicino al nostro sogno C'è la puttana Macaco Otaku Mataku E' Macaco De Juliet Che cazzo vuol dire Macaco Otaku E' fenomenale Macaco Justice Cos'è L'orango più cattivo del mondo Cosa fa Non c'ha il brasso alzato per un motivo Cosa gli ha dato Ah gli ha ridato il telefono Fortissimo Gli ha ridato No cos'è il telefono Non ho capito Macaco De pato puto Macaco Bico De pato puto Sembra un formichiere Macaco Nariz Ma è quello di prima E' uguale a quello di prima Macaco Gira Gira Baby Don't mess around Na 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 Ve la canto io Na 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 E' uguale a Comunque Degli outcast Va bene così Ehi ho visto Due tette lì Macaco Mamma mia Mamma mia No Eh vabbè Ma possono non mettere Una canzone copyright Che spettacolo Questa G Flamo Non me l'aspettavo Non me l'aspettavo il finale Mamma mia Macaco Cosa cazzo è Risadigna Mai visto questo Mai visto Bellissimo Macaco Motivational Motivational No Cosa ti fanno vedere Ah no Aspetta Aspetta Cosa ti fanno vedere La scimmia debole Ma cosa che non Quello che non ti fanno mai vedere E' la scimmia forte Fortissimo Qual è la tua scusa Do it Just do it E' incredibile Mi ha Mi ha Macaco punk Fortissimo No Macaco Impressario Va visto signori E' per forza Macaco Impressario Eh va visto Eccolo No vabbè E' veramente qualcosa di orribile Era meglio se non lo vedevo No è già finita La sirena contro il Julgador Che non so che cazzo sia Facciamo che vince la sirena Perché l'altro è veramente una merda No Monkey Flip contro Life could be dream No Io vi scelgo Lo swim Macaco Macaco ASMR Ma sinceramente Non mi dice molto Macaco Motoquero Però E' quello Quella moto Fortissimo Ah baby Don't mess around Macaco Go Baba Spinning Macaco E' questo C'ha le puttane Però Questo è incredibile Questo è fortissimo Questo mi fa schifo Questo pure Cioè Questo ha i capelli orribili Questo ha Fa proprio schifo Vince lui Macaco Rapper Tutta la vita Macaco Uber E Macaco Daft Punk L'Uber tutta la vita Macaco Fofocchiero O Macaco Harmonizaco Facial Questo Questo che cerca Ha il Sacro Graal Questo vince tutta la vita Macaco intelligente O Macaco non intelligente Praticamente Eh mi spiace Questo è uno spettacolo Macaco Sus O Quelli che ridono come Degli Quelli che ridono come Eh vabbè Influencer o Moltifaccia Multifaccia Dai Macaco Motivational O Macaco Punk Questo Motivational L'altro è Quei Macaco Teenagers Che si mettono Tutte le spille Nella faccia E fanno veramente cagare Poggers Poggers Macaco Macaco Giustisiero E Otaku Vince l'Otaku qua Mataku Macaco Macaco triste È qualcosa di Veramente straziante Io Oh no Macaco Outcast Ma baby Don't mess around Macaco spinna Tutto il giorno Intorno a te E E E E Vince Macaco Gira Gira Macaco Poggers Che merda Poggers Sembra veramente Non volevo la musica Vince Macaco Poggers Perché mi fa veramente ridere Macaco Motivational O Macaco Soccorrista Oh no ragazzi Questo Perché quello Per metà video Tu pensi sia morto Questi fanno veramente Cagare entrambi Life could be dream Life could be dream Life could be dream A quella La canzone Me la faccio io Macaco che ride Eh Vabbè Quanto ridono quelli Macaco triste Tutta la vita Cioè poverino Vorrei essere Suo amico No Macaco che medita Contro Macaco Otaku Ragazzi Non ha sesso Io voglio Il Macaco Che Voglio Il Macaco Otaku Come animale Domestico Macaco Giotero Kugio Biologo Marino Macaco triste Non Ci può No E questi Questo Tutta la vita Macaco Otaku No No Non puoi mettermi Le scimmie Ambulanza Contro le scimmie Triste No Questo Questo è veramente Qualcosa di straziante L'Otaku No Non si può Scegliere Non si può Scegliere Non si può Non si può Ragazzi Eh No No Mi rifiuto Mi Ho preso a schiaffi Un gorilla No No Vabbè Ragazzi Io Cioè Perché Quello a destra È bellissimo Cioè Guarda gli anime Con te Legge i manga Con te Legge i manga Con te Guarda gli anime Con te E Fai cosplay E puoi fare Tu puoi fare Kung Fu Panda E lui lo vesti Da guardiano Scimmia E Mentre E quindi Lo vorresti in casa Mentre l'altro È tristissimo Poverino Ti fa proprio pena Lo vorresti in casa Anche lui Poverino Figa Dio Bastardo Vince il macaco triste Ragazzi Vince il macaco triste Tutta la vita Basta Chi ha vinto Ma vai a cagare Poverino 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 Grazie.